Pinila su video long nali tumpana ki wan pila bangke ADRE 3.0 aworeng warsai produksi nang wan piglo ADRE 3.0 aworeng warsai ka apply command tu pen se cheng ponjima la pen la non ADRE 3.0 aworeng warsai long documents ku PPS son sikinang jima la so puthak stam enali tumpan la su video long nang tan pachini porikpo nali tum la so YouTube channel la long jong sinang ka homri milang pole ka chungon penali tum subscribe ikon Tane non patiek pen ADRE 3.0 aworeng warsai puthak le patiek pen lang ponlonang la pen chethan ponlonang Tane non patiek pen chethan ponlonang non ki bangchi Assam direct recruitment mate ADRE 3.0 aworeng warsai aputhak le komantu si la ADRE 3.0 kapik lang pontujima la pen non la kedamtang ahod ADRE 2.0 la appointment komantu si kiron ponjima la pen non kiwang jilang la ADRE 3.0 ka apply do na hut ko PP a document si kinang jima la so details le non lang polona la penali tum dak theklong ji upcoming Assam direct recruitment mate ADRE 2025 la pen 26 apar man ki details la bangenali tum dak pen thekpon long ekpo ki details ADRE 2.0 grade 3 la pen grade 4 result la bangke kidamtang achiklo March 7 molam si grade 3 la pen grade 4 results tamik pipon iglo la pen skill test interviews la lai bangke kidamtang achiklo June 15 ahot si skill test interview la istame pa dopon lo la pen non ADRE 2.0 la grade 3 grade 4 la ki undun interview long skill test long ke pass dun ba ki undun abang fi tumhan appointment letters ki pi ponji adet labang ke fix pon pelang stami October a chiklosi non ki wangji la October a chiklosi appointment letters stami pi pon ikpo la pen puthot la appointment letters pi pon ik det pen fi ADRE 3.0 labang so aworeng warsai puthak stami da announce pon fit po mate paklang pon thu fit po la pen update kilo ting polte chief minister ake haila Dr. Himanta Biswa Sharma kening je pon ating polote ADRE 3.0 stami paklang pon daprang po pusi kipu pon la ADRE 2.0 la appointment letters dong si pi pon igalo polotangte la pen expected da vacancies kapiklang ponji la bangke fix pon pelang sitami 16,000 an grade 3 la pen grade 4 afarman paklang ponji pusidak berta bang kilong dun stami la pen ong cheta thek ba kom cheta thek la an bang ki fix ba pu thek thila stami non kapiklang pon ating polte 16,000 an bang ke piklang pon pola vacancies bang pusi update bang kilong pon la pen notification likely la bang ke official notification non publish ponji non ki wangji November ba December chiklo molom si notifications tami release ponikpo mate publish ponikpo la pen ke apply tami la November la pen December la so aningkan masi apply cheng ponikpo la pen exam date la pen last date la high tami fix pon pelang announce pon pelang official notification la bangke stame nalitum documents ko PPC kenangjima la haya documents bangke jong sinalitum ADRE 3.0 aworeng warsai long jogdon lo pulotangti ko PPA documents non penalitum ki thik mek nangjima la penalitum kachini nangji la bangke kenang sorlo jong se apply lo pulte la bangke nalitum chini ko application form lai bang free na ordna po admit card lai bangke lapen kitching si number 1 labang ki employment exchange certificate nang ekpo employment exchange office tameni likai ki stame pupon lo online ben ke apply employment exchange ansi accept on chodi lapen offline pen ke apply employment exchange labang ke accept on pe lapen non puthot employment exchange updates tame akimi piklang pon igelo akimi ka piklang pon long labang kelo sono kedam tang hot bangki inut amunit si hini ki thom employment exchange online pen ulai ikme mate apply ikme jong si class 8 employment exchange nangji pulotangte hola so hot bang kedam tang hot bangke ulai pon ikme online pen sisteme la pen class 12
pass laso employment exchange tami olai pon ikme lapen graduation labangso employment exchange tami olai pon ikme sitame nona bangke system lai bangke chance pon igelo lasi apply jis tami employment exchange apply tami nali tum mathayat penle apply ikon mojong se ADRE over AVARSAI klang iglo pulo tangte grade 4 along jong se jogdon igji pulo nali tum la qualification bangke ake kom sinangji mate ake zoom sinangji la support sinali tum apply ji pustame matha pami penle nali tum apply non jong sinali tum employment exchange non class 8 aparman jong si apply pulo tangte mo nali tum class 12 ke pas avering war sailong si jog dun ji pulte puthot labang ke nali tum update pon ikmi jong si nali tum non pen jong si already class 12 pass labang so employment exchange jong si nali tum apply pon ikdet lo pulo tangte mo nali tum class 8 pass labang so avering war sai along si jog dun ikji pulote la class 8 pass employment exchange bangke nali tum update pon nolo nasi jong si class 8 pass jong si nali tum selam pulo tangte class 12 ba graduation lai bangke mo aprang stame update pon ikmi stame already jong snalitum class 12 pass employment exchange apply igalo pulte class 8 bangke nalitum class 8 pass employment exchange la bangke nalitum semar iklong lelo mate selam long lelo lase graduation jong si employment exchange jong naing pulte lason bangke update pon ikmi jolalo la pen number 3 la bangke age pro bafan kenangji nalitum birth certificate ba SSLC admit card lahini bang nang ikpo isima isi bangke age pro ba fanale tum pido nang kokji lapen educational certificate mate marksheet pen chenglok angton la certificate educational certificate an bang nang iklapo si educational certificates tame kunane ke amen chok chede duji lapen father name ba mother name nason chok chede duji lai bangke nalitum documents ating isibet amen le nantum bi kon lapen non pen stami non ta apor dulang lai correction ji afan nasi prabjin pen nalitum correction ikon lapen dotulang number 5 along caste certificate category certificate SC ST OBC MOBC extra lai stami nang igji copy kasma la soka certificate bang nang ipo lapen number 6 along dotulang identity proof afana litum dak Aadhar card kali pulote voter ID pan card stame pidu nangpo lapen number 7 long passport size photo labangke nangpo lapen number 8 long labangke signature nang ipus labangke applicant sign lo mate signature jalalo lapen number 9 long dotulang jongsi ala post jongsi driver post pulotangte nane lapen kapre lason computer lapen technical skill lai post long jong sido pulte nang litum lai staminang ipo jong se technical pulte ITI certificate nang po lapen computer jong se nang pulte 6 month ba 12 months lai diploma bang kalang litum hangpon ipo lai si chithik melo lapen driving license tambe jong se driver post long jong se jogdon pulte nang litum driving license labang ke valid driving license labang ke nang ipo jalalo lapen official notification non and paklang telang jong si klang lo pulo tangte nalitum konanat si lai notification nalitum official kilong jima SLRC portal jong stamelong dun digji lapen grade 3 afan lo grade 4 afan stame ladak long pon ipo kali putila seva official labang so website jong stame nalitum long tun ipo kali putila Assam government portal Assam state government portal long stame nalitum long dun igji sino nalitum daki tokpon ting lo stay alert for official update and ensure documents are ready for submission as nalitum non pen documents bang chithik meg ikon mo jong si notification nang klang lo pulo tangte apply cheng pon iglo pulo la sod nalitum apor long don data thekji la sikichok chi documents an ta non nalitum pachok ikon non ta apor dolang chiklo joni jan thomke la si prabjin pen nalitum jong si ADRE ki jog don jining hang pulo tangte lai already documents amukha bangke chirim vetsi kimelo tase la pulo official notification mate update bang people pilang stameni li non penali tumhan nang pachini meglo jelan ana por hot klang tahai baklang ji baklang vekpo jola sonlo tase video nali tum share ngon la pen pining komama si ADRE long ki jogdun ma la pen nali tum undunde ma lai stamina nali tum labang so a video comment along nali tum tokpen than pachini ikta la sipinia video labang ke nang wan pila ancol lo la sidumi thakmi
Kadok kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara doana fans tami nilin pen kardom.